Selamat pagi. Salam satu Oto. Make Oto great again. Hai teman-teman, hari ini tim MH akan melakukan amazing race di kota Yogyakarta. Seru sekali, lihat teman-teman baru akan berangkat start untuk melakukan amazing race berburu poin di kota Yogyakarta. Inilah tim kita yang akan menaklukkan 2024 dengan penuh victory. Semangat! Wah, keren banget, seumur-umur baru kita hari ini kita jualan produk jengkol. Alhamdulillah laku. Gimana, Tata? Aman? Aman. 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 A